Bueno, parece que somos buenos en esto. Me dijiste que había latinos aquí. No, no lo hay. ¿Qué, Eggman? Hola chicos, ¿cómo están? ¿Por qué están en morada? Tú no estás invitado, Eggman. En serio. ¿Se olvidan de alguien? Oh, no, de ti no. ¡Ay, de mí no! ¡De él! ¿Qué? ¡Ah! ¿Qué hace él aquí? ¡Debemos sacarlo! Sí, es verdad. ¿Eh? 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 Ay. ¡Ah! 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 Oh my god. Y muy bien, ¿qué hacemos con él? ¡Ay! ¿Lo matamos? ¡Sí! Te voy a matar. Esperen, esperen. Traje pizza. Y... ¡ya! Sí, sí, aunque no es. Gracias, gracias. Lo que le estoy diciendo es que puede ser que las gambas no estuvieran a su gusto, lo entiendo, pero que me diga usted que en un restaurante que tiene más de 120 años me diga que yo he servido las gambas duras, Rodrigo, yo por ahí no paso. Oiga, duras no, congeladas. ¡Yo por ahí no paso! Oiga, me está calentando ya usted, ¿eh? Me estás calentando ya hoy. ¡Es que no paso! Yo sí que no paso, joder. Oiga ya, ¿eh? Oiga. ¿Cago en la puta? Oiga. Le pido disculpas porque quizás me he puesto nervioso de más. Bueno, es que ya está usted... Pero lo que no es normal es que usted me diga que las gambas estaban duras.